Njengoba ndandimile phambi kwenu, niqonda hayi umzalwane uzofuna simlungise nje phana naphaya. Malibongwe igama leNkosi. Nam ndithi hayi, njengoba nam ndithetha le nto ndithethayo, abantu uyathetha kodwa akayenzi. Hayi, ndithe yinto uba le nto besimane sixoxa sihleli phantsi sixoxa ngomzalwane. Xa umzalwane waphakamela, eyisayiqonda le nto ingathi noko inentsingiselo. Yile nto ngoku ke ndithi bandla nebalive le nto ndishukume sathi hayi izawufundiswa. Malibonge igama leNkosi. Le nto ndithethayo iyimfundiso ke ngokuthi sonke. Malibonge igama leNkosi. Ewe, ukuze thina apha endlini kaThixo, hayi emlindweni, ndithiye igama lankosi. Masibize ngelaa gama lasakhe, siyapha emlindweni bawodwa. Siyayazi apho sikhona isidumbu. Malibonge igama leNkosi. Ewe, so njengokuba ke ndithethe le nto njena, ndifuna ukwahlula ukuze siqonde kakuhle, kuba zikhona izinto eziyimibhalo, kodwa funeka sijonge ilizwi eliphuma kulaa mbhalo, ilizwi leNkosi. Amen. Njengokuba phaya uYesu naye enze isibonelo ngolwakhe ubhaptizo, noYohane uyayithetha kwenye indawo loo nto, okokuba lo wandifuna ubhaptizo wathi ombonileyo umoya usihla phezu kwakhe kulaa tyu zumazi uba nguye lowo obhaptiza ngomoya. Malibonke igama leNkosi. Ke mna ke ndambona xa kungene yena usihla umoya wahlala phezu kwakhe, nelizwi lathetha okokuba lo ngunyana wam oyintanda endikhohliweyo. Malibonke igama leNkosi. So kwesaa sibonelo sakhe ndithi zangibekho ingxelo yezono, nasemngeneni kwakhe zangamgocagoce ngengxelo yezono, kodwa kuthiwa bonke abanye babeyichaza phaa kuYohane ingxelo yezono. Malibonke igama leNkosi. Ngoke ndifuna sive umyalelo wabazalwana abapostile. Abapostile ke bona ke sibagaranta nje baphethe i-original. Abaphethanga into yengqiqo njengabantu benengqiqo.